Kompañia Média Timor Post hato'o agradesimentu ba matebian Carlos de Jesus Malilaka ba ninia kontribuisaun ne'ebé nia halo ba Timor Post durante tinan barak nia laran. Diretora Timor Post Santina da Costa Araújo hamutuk ho funsionáriu sira ho matan-ween hato'o agradesimentu wainhira simu mate-isin eis-xefe redasaun Timor Post ne'e mai hala'o vizita ikus Timor Post, kinta-feira loron 6 fulan Novembru tinan ne'e, molok lori ba haloot iha fatin deskansa ikus iha Ainaro Kasa. Kompañia Timor Post hato'o agradesimentu ba matebian Carlos Malilaka ne'ebé fó ona kontribuisaun ba kompañia ida-ne'e durante tinan barak nia laran no okupa kargu oioin bainhira sei servisu iha Média Timor Post. Post, ami hakarak agradese no obrigadu wa'in ba Apá Carlos ne'ebé mak servisu hamutuk ho ami iha tempu naruk. Ita-boot nia kontribuisaun tomak ba kompañia Timor Post, ami labele selu. Ami só harohan ba Nai Maromak mak bele rekompensa saida mak ita-boot halo ba Timor Post, no mós halo ba iha área mundu jornalizmu nian iha nasaun Timor-Leste. Dala ida tan, obrigadu maun Carlos, agradese ba ita-boot nia kontribuisaun. Hanesan ema sala-na'in, ha'u rasik ho na'in kompañia ba Timor Post, staff Timor Post tomak, no mós kolega Timor Post ne'ebé mak ami servisu hamutuk, ne'ebé mak agora daudaun servisu iha fatin seluk, agora daudaun marka prezensa iha ne'e. Se karik iha ita-nia servisu hamutuk, iha liafuan ruma sala, ou naksalak ruma ne'ebé mak ami halo, liuhosi ita, ami-nia liafuan, ami-nia hahalok, jestu sira hotu, iha ita-boot nia oin, ami husu deskulpa, ami husu perdaun. Ami reza ba Nai Maromak atu ita-boot bele hetan fatin di'ak iha reinu lalehan. Ami mós enkoraja ba mana ho alin na'in-tolu, no mós família sira ne'ebé mak lakon maun Carlos, atu forsa no simu realidade ne'ebé mak iha. Ita fiar katak maun Carlos nia isin-lolon la hamutuk ho ita, maibé nia espíritu sei horik nafatin ho ita. Nia sei sai anju no santu iha lalehan hodi tau matan ba ita hotu. Ikusliu, adeus, maun Carlos. Kolega di'ak, mestre ba kolega jornalista sira hotu. Ami nafatin rekorda iha ami hotu nia fuan kona-ba ita-boot nia kontribuisaun iha mundu jornalizmu. Tanba ita hanesan mestre ba jornalista barak ne'ebé ita prodús liuhosi sentru formasaun ne'ebé iha. Maske ita isin mak la hamutuk ho ami, maibé ita-nia memória sei moris nafatin ho ami hotu ninian. Descansa em paz, maun Carlos, la'o ho Maromak até um dia. Iha tempu ukun-an, matebian Carlos Malilaka hahú servisu nu'udar jornalista iha instituisaun Timor Post iha fulan Agostu tinan 2000 to'o Dezembru tinan 2003. Ho esperiénsia ne'ebé mak iha, matebian hetan konfiansa hodi okupa pozisaun nu'udar jerente produsaun ka manajer produsaun, hahú iha tinan 2004 to'o tinan 2010. Depois, iha Agostu tinan 2010 to'o Marsu tinan 2016, matebian ho inisiativa rezigna an husi Timor Post no harii fali jornál Business Timor nu'udar diretór, xefe redasaun no editór. No husi Setembru tinan 2016 to'o Abríl tinan 2017, matebian mai fali servisu iha Timor Post hanesan editór Timor Post. Depois, iha fulan Maiu tinan 2017 to'o Fevereiru tinan 2021, matebian hetan konfiansa hodi okupa fali kargu hanesan xefe redasaun Timor Post. Depois, iha fulan Novembru to'o Dezembru tinan 2023, matebian servisu hanesan editór iha jornál Timor Post, no ikusliu, matebian Carlos hahú fali servisu nu'udar xefe redasaun iha média GMN TV, hahú husi fulan Janeiru tinan 2024, to'o matebian hakotu iis iha kuarta-feira, loron 5 fulan Novembru tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.